gwneud yn barod ar gyfer mis Hydref. Brifiad myniad drwgi gagdilwa myniad a bod Lawrence. Siastog baratoi hoed foeg Lawrence foriog. Helo gyfeillion, sut wyt ti Lawrence ydw i? Ti'n gwybod ble dwi yn? Reit o blaen y coeden. Oes, y coeden. Achos dwi wedi gwneud y gwaith mewn hyn, a dyma pam. Dwi wedi darganfod unrhyw gwyder mewn hyn, felly, mae gen i brwsh mwyn. Oes. Wel, dwi ddim yn cweit yn gallu gwneud yn bob dydd achos bob dydd dwi wedi gweithio mewn Senedd Ewrop a dyma pam, dim yn cael lot o'r amser i weithio bob dydd achos mis Hydref neu y tymor Hydref mae y diwrnod yn dechrau bod yn mor tywel nac erioed. Rwy'n ta amser i weithredu gyda metal detector, wyla eich di wedyn. Hollol cywir, felly dwi wedi symud ymlaen i gwneud y gwaith mewn hyn a gyfer gweithio gyda metal detector. Okay. Moped. Okay. Dwi'n mynd i defnyddio brwsh. Okay. Mwyn gwared y deilan allan. Na chdi. Okay, unwaith eto, dwi'n mynd i cadarnhau gyda metal detector. Okay. Felly, nath y metal detector wedi cadarnhau i darganfod. Hammer down! Come on! Un o YouTubers Americanaidd neu unrhyw detectors nath wedi deud hyn pan ar o nath nhw wedi gwylio fideos fi. Haha, unwaith eto yn fy neil yn neil arall. Oes, hollol wir mae da yn dan. Yeah. Okay. Right. Be dwi wedi darganfod? Aha. Beth yw hwn? Wow. Un o stwff metal dwi wedi darganfod. Okay, gofyn i'r detector, of course. Oes, na chdi, da iawn. Be dwi wedi darganfod mewn hyn? Wow, mae ganddyn nhw unrhyw tube mewn hyn, felly drws nesa achos dydw. Dear, sorry metal. Mi wna'i gallu neud yna wedyn achos mae ganddyn nhw nifer o stwff metal neu iron objects nath wedi gladdu dan y flaw. Tipyn ohonyn nhw wedi gladdu mewn 2 inches. Mewn hyn. Dyd yma. Na chdi. Unrhyw pottery yma da. Oes. Gwyder. Okay. Yna fy nail. Yep. Be dwi wedi darganfod yma'n hyn? Aha. Na, jyst y gwyder. Of course, mae rhaid i fi ond ar y gyfalus. Be dwi wedi digio. Paid y poni orange achos dim ond y hysbysybion. Aha. Be dwi wedi darganfod yw... Aha, unrhyw gwyder mewn hyn. Yeah. Achos chwilio am metal gyda'r un llaw a'n dechrau bod yn mor anodd ac erioed. Aha. Okay. Reita. Mae rhaid i fi symud ymlaen. Chwilio, os mae gynta nhw unrhyw item nath wedi cael ei
gladdu. Okay, mae rhaid I fi stopio. Okay, peth olaf a wedyn... Rwan, stopio ffilm. Hyd yn hyn, beth dwi wedi darganfod yw... Beth yn galw am hyn? Mae yna rhywbeth caled yma'n hyn, ond dwi ddim yn cweit yn siwr iawn. Yay. Right. Wow. Aros y munud, mae gen I syniad da iawn. Okay. Wow. Dia. Mae yna rhywbeth odd wedi digwydd yma'n hyn. Dwi ddim yn siŵr iawn beth yw hwn, ond rhaid I fi glannu hyn wedyn. Beth dwi wedi darganfod? Aha, unwaith eto. Wel, unwaith eto, dwi ddim yn siŵr iawn beth yw hwn. Unrhyw plastig, dim metal. Nail arall, 2 nails. Yndi. Okay. Woohoo. Oh wow. Yes, Simon, beth dwi wedi darganfod. Okay. Unrhyw wooden framework, neu y framework coedwig yma da. Oes gor iawn da. Gwydr. Dwi'n meddwl fydd hyn yn mynd I parhau I wneud yn achos mae'n lot o waith. Lot o waith I wneud. Wel, dwi wedi darwys I weithio achos mae gen I passion ar gyfer metal detecting ma da. Gor iawn. Wow. Na, just coeden. Unrhyw coeden. Dim yn coet yn mor cyffroes. O gwbl. Gwydr. Gross. O'r ochr arall, dwi wedi penderfynu I detectio mewn hyn. Okay, defnyddio brws unwaith eto. Aha. It's gonna be a long day, eh? Digio yn faw. Aha. Bendy nail. Aha. Brick. Bob tro dwi wedi gwylio unrhyw fideos eraill am metal detecting, mae'n rhoi sbrydiolaeth I mi I digio mwy o stwff nath pawb wedi anghofio am hyn, neu wedi anghofio am y hanes. Of course, mae rhaid I fi atgoffa fy hunan bod Anir Sanferson yn Gwlad Belg roedd yn y ffyrm o blaen, lot o hanes ma da. Of course, mae rhaid I fi disgwyl bod mae ganddyn nhw nifer o hits yma nath wedi ditio nôl ti 1950, 60. Aha, ac of course mae ganddyn nhw motorib ar gyfer y mechanics. Peth da iawn, mae rhaid I fi dweud. Oes, wir. Hwna'n peth da, yndi. Oes, mae rhaid I fi gwatsio fy hun efo y roots, achos dwi ddim yn eisiau lladd y coeden, achos mae'r coeden a natur yn eitha pwysig I roi bywyd ydyn ni. A dyma pam, os mae pobl wedi anghofio am hanes, wedi gladdu nhw gyd yn flaw, dydy hyn ddim yn peth da, achos mae hwn yn drwg I natur. Oes wir. Beth dwi wedi darganfod yw woolen piece of clothing. Haha, neu a rug.
Sorry, different gig. I swear. Good yma. I parhau. Aros munud. Wow. Yrw metal. Haha. Mi hwnna dargan bod wedyn. Dwi'n mynd I detectio unwaith eto. Oes, mae ganddyn nhw mwy o metal man hyn na fe wedi gladdu. Waw. Y bendi meo enfawr. Ma' hwnna'n peth da. Mwy faw na I gyd o nails. Tyd yma, Lawrence. Da chi'n gwneud y gwaith da ar gymbyr. Gwydyr arall. Oes, mae yna nifer ohonyn nhw yn nail. Gwydyr. Na, dim gwydyr hwn, achos, un o, dim ots, Lawrence, dim ots. Paid o poeni, os da chi dim yn cofio am unrhyw geiriau. Nail arall. Oes. Wel, be dwi wedi deud o blaen, mae'n well na dim byd os dwi wedi chwilio am nails o bob tro. Gwydyr faw.